Музыка меча, ЗАГС Тыгвы. Құрметті күйеуші кеткен қалыңды. Қазақстан Республикасы Азаматтық кодексімен сіздердің қорқыныштарыңызды заңды түрде растаймыз. Құрметті Едік Мырза. Едік, сіз атыңыз ба? Есім ғой. Лучше Едік. Карлан Геспери Торнчу, гитарист свой, Эдик. Раз не прикол с авторшим мотивом. Курмента Карла, Эдик, ты Геспери Торнчу, гитарист свой? Найму. Чё, бывай давай. Мне зубы с этой комиссии. Хорошо? Вот зубы. Молодец, вот зубы, еще что проявили. Филипп, он холст, свет, а сын не есть сам. Мясо, да? Асин есть в Максике. Асин есть из нас. Едем бритвенным есть в Султане, да? НАТО сторон на Солнце. Солнце. Едем шутанным, да? А нам из НАТО сторон на Солнце. Любой ситуация шоколадная. Едика, ауыз ат көтерпеңдік. Итак, қарпашты көтер жүру. Енді консастансы. Енді құрметті Едик Мырза. Қолыңызға бір билкан ұстаңыздар. Қолдарыңызға бір билкан ұстаңыздар. Енді бір-бірімізге қарап, сол билканды көздеріне тықмаңды. Бір екіштен кезде, аны бірең маңызыңызға ұлысам жүместер. Бір білемізді. Бір, екі, үстен жаман еш шығама жақпасаш. Бір, екі, үш. Төп жүрін. Жоқ, бірінші сізгеніз. Айында маңызыңыз. Жоқ, жоқ. Сіз не істеп алсыз, жай етсем үші. Сіз бір қақпыта пешке көңіз алатқасын сөйтіп. Сізгеніз. Біздің Едик пен Карлан өмірі әл осы тұрттай тәтті болсын.